Дала уьш алсамбахийта. Оцу юккъехула чу просачиваться деш, и гӀийла ледара хӀуманаш ду хӀинца. Ас шуьга хӀинца ма-виццара, цхьа со санна болчу молланийн цхьа хӀуманаш ду. ХӀун ду? ХӀинца дин дац, оцуьнца ехар дан чӀогӀа атта ду. ГӀиллакх дац, иза дӀадолуш ду. ГӀиллакх дӀадолуш муха ду аьлча, хӀинца особенно ас чӀогӀа акцент стенна, балийначу зударий бац, несарий буй, церан ду баккха хӀинца цхьа хӀума. Со марде, марнений, марвеший, марйиший, церан тидо ян езаш яц, обязанный яц боху баккха. ХӀинца Инстаграм чохь массо а меттигаш даьржаш ду. Марден чай дотта а, цуьнан Ӏуьйре дика яа сан гӀуллакх дац, со сайн цӀийнда лелачу хьо йолуш. Рузба ма дуй вай. Леле ма хӀинца сардам хулур бара ас, жоп далар со ца кхера. Оцу адаман. Иза и кхераме боху шуна. И саннарг сан нус еанехь, и нус дӀаяхийта еза шу, йита еза иза. Марде Ӏуьйре дика йийр яц, марден чай дуттур дац, марнене йист хир яц, я ас пхьегӀаш юьйр яц, сан обязанность яц, и цо бахьана кхин цхьа а тайпа дан а дац, едалахь ма миниг сих дӀаедалахь. Ело сих ца боху. Ело хьо, ахьа хӀун дуьйцу? Хьуна хӀун оьшу бомба дон хьо волчохь? Иза цхьаъ ду шуна. Нагахь санна и цхьана кӀанта одобрять деш делахь дуй, и кӀант сих араваккха веза шу. И хьан божа бер дац, ахьа кхиийна долуш долу. И стаг вац шу. ДӀахаа а хаьа, хьайн кӀант борша стаг воций кхетий, вадалахь, аравалалахь, сихонца дон, вадалахь, хьайн нускал эций, цигахь ирсе хир вахал хьайн царна, хьан дӀавал хьайн ала. Араваккха веза шуна, и чӀогӀа кхераме ши адам ду шуна ши. ХӀунда ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀо Маккахь, хӀинца и хьаьж цӀа долччохь, шен кӀанте ИсмаӀиле цхьа хан яьлла юхавеанчу хенахь, шуна хаа ма хаьа и дийцар. Чу а веана, хӀун хьал ду дийцал йоӀ? Несе. ХӀун хьал ду дийцича дон, ИсмаӀил зудчо цуьнга дина долуш долу къамел. ХӀун хьал ду, хӀара цӀийнда чохь соцуш вац, ша хӀун метте чу гӀайна, Ӏаш чӀогӀа тӀулгаш юккъе дон, хӀун хьал ду, хӀун хьал хир ду кхуза аьлла. ДӀавоьдучу хенахь, шайга цхьа воккха стаг веара ала, оцу воккха стага хӀара неӀ сагӀа хийца бахьара ала, ледарло йохучохь. Аьлла, тӀаккха дӀа а вахана, ИсмаӀил хьан цӀа а веана, ИбрахӀим дӀаваханчул тӀаьхьа. Цо хатта ма хаьттина, веарий цхьа, веара цхьа воккха стаг веана, цо хьал а хаьттира, ша тӀаккха хьал вон ду элира, хьо чохь соцуш вац элира. ХӀара хьал доьхна, цо иштта хӀара неӀ сагӀа хийца бахара, и мила вара хаьий хьуна аьлла цо тӀаккха. И шен да ИбрахӀим вара хьуна. Хьо йита боху дон, хьо зуда яц боху. Ира дӀавахана. Ӏайла. Кхиниг ма яхийна цо. Юха а цхьа хан яьлча дон, ИбрахӀим юха дон шен кӀанта бусаме ма веана. Ва а веана, тӀаккха цо аьлла, хӀун хьал ду? Хьал дуьйцийла яц, дукха чӀогӀа таделла хаза Ӏаш ду. АлхьамдулиллахӀ. Цхьа а сагатта хӀума дац шена, чӀогӀа дика Ӏаш ду шаьш шена. И аьлла, тӀаккха дӀавоьдучу хенахь цо аьлла, и неӀ сагӀа чӀагӀъе бахара ала хьайн цӀийндаге. ТӀаккха хьан цӀа веача цо уьзза дӀадийцина-кх, воккха стаг веанера, цо хьал де а хаьттира, ша хьал дика ду элира, цо хӀара неӀ сагӀа чӀагӀъе бахара. И шен да ИбрахӀим вара, хьо кхаба бохург ду, хьо чӀагӀъе бохург ду, хьоьга хьажа бохург ду, хьан дола де бохург дара хӀунда. ТӀаккха хьайна чу гӀиллакх доцуш долу адам деача, и арадаккхар ду, цхьа а тайпа цунна довна дац шу. ХӀинца со санна болу молланаш дукха ду шуна. Цара обязанный яц баха, валлахӀи, биллахӀи, нура яра хӀинццалц, ярий нус обязанный. Ӏуьйре дика дой йойлахь, дада, мама, папа, цунна задун ала дезаш ма яра, марвешига хаза йист хила езаш яра. ХӀинца дӀадейна. А хьан де юккъе? Ас со санначу моллаша. Оха ден обязанный бац баха, валлахӀи ва биллахӀи ву. Тахана дийна да мел ву, и нус, кӀант, йоӀ ду, чӀогӀа обязанный ду уьш. Просто хьо волчу метте охьа ца ховш обязанный ду уьш. Латта. Везачу Дала нийсонна нисдойла. Дала дика дойла. Вай чӀогӀа хаза яхь йолуш къам хилла а ду, тахана кхин а хир долуш ду Дала мукъалахь. И санна долуш долу хӀуманаш вай кхеташ дӀа ца даха, девр долуш дац. والحمد لله رب العالمين.